Hello dolrok, phung kaham, hwnkhe teisa haino hai lamsogo tinini ani vlog o, hwnkhe jotono bahai tongbai kha khe kaham no tongna hinwi. Hwnkhe ang hwnkhe to kaham bo hinwi manliya, hamya bo hinwi manliya, tamni hwnkhe ani mobile se tabuk hwnkhe nosto wngwi tongmani bagwi ang kaham khe rok se video upload bo khai manliya, mane sound rok phaiya rok se wngwi thang sio. Dibor kaham joto dolongno, ang tini phungo tei video se khai manliya. Mai rok chaya khui paikha hwnkhe no aswk khe thumani tabuk khe bachakha hwnkhe ang bo sajakha ta, mane bo thentwrwi rok chana muchungjak wngkha hwnkhe ba thentwrwi khagri phaidi ang godogwi charw hinwi amo se waising twi hai khe nari kwbangma khe. Buko, i, bujago mankha la bo. Sudi ako. Kwrwi mono. Hwnkhe nari bwswk kwbangma manwi phaikha. Hwnkhe tabuk ani bari. Ang omo mwkhwi khwlai charwnani. Sai rwkha ba. Mankha. Sudi abono sudi kaham khe. Ama, omo se kaisa kotor da tongkha mo. Kwrwini abono wngkha na. Sudi wngkha jesphano. Abono sudi. Uma tungphlamani. Ang bo mwkhwi khai charwna hinwi gosi rwjakha khagri phaidi hinwi tabuk khe mwkhwi khlai charwganai. Aswk thas khe moso yok khe charwgano. Moso kwthwi kwrwi. Kwthang bai chadi a moso bai. Koyekta narwk di khwna nogo thang khe twlangna da. Aswk kwbangma to chabaiya bwle. Kaham kaham sai narwkna. Tamo? Kumui ba nogon ta thui tongkha na. Kwrwi da? Buro rogo thangkha ta bo. Tongo, nukjak ang. Nwng khel kwrwi ta. Yang bo kaham kaham saina kha nogo twlangna hinwi. Kwbang khe da chanai kom khe sari. Kwbang khe da chanai kom khe. Hi ko phatijak rok wngna kha ta chana ba. Tumo giya kaham kaham khe ton kha ta. Wngkha, aswk sari. Aswk khe nungo. Itna hi cholega. Mo bo tol langmani nahari. Aswk khe tor mani. Chikon te. Mo hai rok 350 rok na. Thom bai mosok. Ben hake iko wama kalai thaka. Nahari phaikya. Ribo kya. Thentwrwi ko tabuk khe deng sinai. Thentwrwi mo hai khe deng sama jaga hinkhe ri sum rok ri chakha hinkhe step bahai motom wngwi thogo. Ma khutui chorai tongkha ani le. Khutui chorai ya nang. Ma, tamo silent mode wngwi thangkha. Ang no charwi tabukno vibration khai rwbai na. Vibration khai rwbai na. Turi rwdi. Ma moso siring kha. Moso bilati bla. Kaisa kaisa khe ma rw nai ta. Ang bo ta. Mokolo rw charwi rwkha hinkhe no. Ano amswk mokol pengjak mani ko mote o se bon deng phinai phung hi khlai di bwswk kwsap khe khaima. Rwphin da mo? Dei, dei. Nai ya nai. Bwswk kwsap khe charwi mano ano. Tabuk nai ano buni ama bwswk khe kwsap wngkha. Ama hani ama hai ta. Somjana. Mosok bangkhe mosok bohok se yogo. Chirika bwla. Sakha hwnkhe chana chaya. Ang bohok rok hamya. Tini sarigo pigoto songro invite manjak. Thangwi mai chana nangan. A bahan, a desi tok. Wari chana bagwino. Aswk chaya. Yokna? Thik wngkha bro, mwkhai. Tari ari, ang bi kolma rama. Ya, yang bwtwi sari. Yogwi tongo ya. Saka, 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 buru yang semen, semen. Mario. Bahai to hai moso, moso kwbangma. Ang chaliya. Chaliya, chaliya. Mario ko kolom twi nokhorwi tongkha. Eke sama bai no yokha. A bisingo se mosok wngjaya hwnkhe haino hai mosok rok phai phiro hwnkhe. Khaitam na re ar. Pet gulo gulo wngnai. Tabuk sawi, yok sawi horo hwnkhe office o lai sudi. Office o lai sudi bar bar khe. Ang khe chaliya. Ani aswk bai wngkha. Mayo o chwla rok kom ya naha de. Sakhi bai kha. Ni mwkhang khe nai gana. What is this problem? Amar mwkhai problem. Mama. Mwkhang bade ma hin jakha. Wngkha, nukha. Bade ma hin jakha na. Mwsa bini. Ses kernai. Bohok dera wano. Dera the, nwng tongla. 2000 years. Haino hai o swkangni dress kanwi haino sok pai pa. Hwnkhe ang phaimani rok tangwi video khaimale hwnkha hwnkhe swkang bazar phaisungo thangkha kisa samung nangwi tongkha hinwi hwnkhe bazar phaising thangwi se nogo thanglaikha. Nogo thangwi ako se teisa phaiphikha hwnkhe ba video rok khaimale hwnkhe tabuk hwnkhe ang sok paijak. Tam sadi phuluti iko lasijaklai biyang khalai pa. Hwnkha hwnkhe tam sanai na hin sapaidi. Phaisingo hwnkhe swrwnglaimani ani tongmung, mane ang haikhe video khai hino borok bo khailai tiro hwnkhe ba tabuk lasijagwi khari thangkha. Hwnkhe dara bai piya kotorno ordek jora nahana thango ta, mane o yang sini ang phaisingno hwnkhe ah jaga bo keha saichung nahani kirijago hinwi borok hwnkhe nahana thanglaijak. Hwnkhe tabuk borok bai iko rest khai tongnai. Mo hwnkhe okra. Mo hwnkhe chayang di, mo hwnkhe phuluti wngkha. Chabaidi bukhukni chaipai baidi, chaipai mani pore. Norok jotono no kaisa kaisa khe tisanai, norok ano mwsai bo ma phunuknai. Hwnkhe chwng miya phaina tongma se do, hwnkhe hwnkhe miya phailailiya. Hwnkhe tamni hwnkhe hwnkhe miya kisa phaimaliya hinwi, hwnkhe tini se phailaisio. Morok jala rwlaimani tangwi phaiya, akoya hinwi tini le ang phai sokpaijak. Tabuk jotono mwsai ma phunuk bainai. Jotono mwsai phunuk bainai, mwsai ma phunuk ha? Tudi. Buja gari mansa. Buroni. Oh. Hamti songloni. Hinton de ako. Ulo chalainai. Hwnkhe tabuk ang aste aste khe ordek mamui rok songnai tamo hwnkhe ko dara bolongo thangwi muya mani phaimani. Hwnkhe omono ordek bwtwi khai chana. Hwnkhe tei desi tok bai chakumra chaphinai hwnkhe piya mangso tujak pho. Oi! Ha? Samung rok hwnkhe mota moti paibai rwkha mo chakumra helogwi paikha tok bai songnani bagwi hwnkhe tei piyaj rok. Yango bo lere patangjak hwnkhe tei iko mosok risum hasing bo jotono paste khai paibaikha hwnkhe mo hwnkhe muya songnani bagwi. Iko yango nahari iko omorok tamungwi tonglai. Hwnkhe yango hwnkhe pi muya songwi tongo. Hwnkhe tabuk kisa samung rok paibai beranai phat phat khe. Hello bai, ako to jotono paibai khe hwnkhe ba hwnkhe tabuk srapsa rest khai tong sinai. Bo tamo se nano. Tamo. Khanya no nwng bo. Ni sabai khe no. O, o. Ba. Hai kwrwng mang songwi tong bai se omorok jotono future o borok bahai no vlogger mang wng bai nai je moti o hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk tini to muya boksajak hwnkha ang tok bahan rok songnani khlai sinai. Ang tang se khaisi kahano no. Sosa bo khugui chai mankha hai da. Ba, khasi tima se kisa nahala phulute. Yang kisa nahala. Bo dati no iko mamui rok songwi chai man sinai bile. Wngkha, wngkha, wngkha. Bo thiro kwlai nang ka, ka phunukliya, phunukliya te. Phunukliya. Phunukliya te. Songwi akoi paibaikha wahan bai khaklono songwi paibaikha, hwnkhe tabuk khe bai tok bahan songwi tongo, tabuk khe ani rest khainani bari. Hwnkhe tabuk chayang pi bai khoroknwi. Ani pi, ani nogo hayo. Tini panda. Saboni panda? Panda ya. Panda ya. Bo korojak kha ta. Bo ta swrwngwi tongo aste aste khe. Nang sadi ta. Abon ta. Maya balogwi kisa malai laima ba kok rok sai tongwi akoi ang tei video se khai maliya. Hwnkhe haini bagwi tini ni bagwi amsuk jora nung sinai. Norok bai haino hai next vlog o malai siwano. Tata.